Konyak Baptist Bumeinok, Khristalan üsheite tao hüyange tinok, hüyange KBBB Mission Centre mepu, yange yepu Khrista chingmei mongmei salam jaine tamnang. Kahwang ngao, ünyei ne tenap yange yepu Jesu Khrista pungao mei temahalak jingne, taowa hatüo hipak shokno yahnang. Tenap tao ngao hupu, ngao mük-a, Jesu Khrista müktishiwa me yange ye. Jesu Khrista müktishiwa me yange ye. Hatüo ngao John üpong 20 üleng 15, Corinthian, üwangpa Corinth üpong 15 üleng 54, hatüo me ngohpu me yahphan yange, hatüo ngao hunang. Teman moilan-e ütinglakpu, teman meange peipu moilan-e shingnang. Kahwange kahtoknyu te hüke kenpu-e, yoi halom pha. Hatüo ükengnyu New Testament hatüo Bible me teman moilan-e, Kahwange kahtoknyu te hüke kenpu jingne iye yoi halom pha. She hatüo me teman-e yaphan yange, teman meange üno hatüo üjao lai teman i peinang. Teman moilan yongching sha Christian ne meyang peipu, hatüo yaphan te leiwante, teman-e mengpu-a, Jesu Khrista aoshi, hangkipu yaphan shi teman hatüo te leiwante, moilan-e nap jai hipak lepe teman-e shingpu üno teman yongching ja hatüo ngohnang. Kahtok kahta pu paipu kih-e, kahta nyuha wanglam kih-e, Jesu Khrista üjao yaha kaiye püm yekengpe ngai, wangngoipu naoya Mary me pu, Pontius Pilate phang me shangepong, tangpe me ep, li, hüyange mu, i yimjing te yu. Nyih lüm phei me, i lipu mepu yange yi. Lipu üngan wonge, tene yo-ok. Hangjingne iya üyin Kahwang üha Messiah. Lipu mangjong okyange yange yipu-a, Christian ütinglakpu yongching yaphan ja ngohnang. Teman ütinglakpu-a, teman mengpu-a, Jesu Khrista üyin Kahwang üha. Hüyange lipu mangjong okyange yange yipu Khrista. Hatüo me yongyange teman ütinglaknang, tüoken me teman yongnang, hatüowa teman Christianlan, ütinglakpalan, yongching yaphan ja ngohnang. Tüokhei Jesu Khrista yange yipu kih-e, ite mengpulan, teman-o liyapoi yange yilak. Hatüowa teman ütinglakpu, teman yongching, teman mengpu wanglam ükengnyu ngohnang. Lipu mepu Jesu yange yipu ngaolan-a, nyaisam me yeshi kema, yange yi, yange yine ok she mamshe, ütinglak-e oklak toi ngao yeje. Hangne lipu mepu kahta ja yange yipu, hatüo jeng ipu nyaisam me ilak ngao yeje. Tüokhei Jesu yange yipu ngaolan, kahtoknyu te yanwante, yonge mop, ngu nga, mapu kahtalan, i pelan nehoi üting yelak okpu yaphan me ngohyangki. Tüolan hipak me, iman hipak me noi hüke ngoh kema, tenyih teman yaphan me, teman te ngaopu, teman te pungao ne ipu-a, teman mong te hangke onglak. Tüokhei, taowe, Jesu tenap yange yipu hatüo ngao, tüopa yaphan yange, hanghipa evidence, teman-e proof ne menglak sakilan ngoh pei, hatüo ja nyih, hatüo me yahpei hunang. Number 1 me, Jesu mang mupu. Jesu mang meimei mupu saki ngohnang. Mark üpong 15, üleng 42 mepu 47, John üpong 19, üleng 38, üno 42. Hatüo te leiwante, Joseph she minpu Arimathea mepu Jehudi ngeang yo mepu kahta ja, Pilate te Jesu mang yahkei she tonge, Jehudi wanglam kih-e, üpi meipu shinyit pho, hüyange nyikhai jopyange mang mu tam. Meimeiye, yonge name noe, mang mupu ülam khakshuwe muyang phei, yange yipu saki teman-e ngenang. Nyishupa me, mangjong ükeang. Jesu yange mang mupu nyoi ükeang me taopu, hatüo nyishupa saki hatüo ihunang. John üpong 20 üleng 1-10. Mark üpong 16 üleng 1-7, tüo mong te leiwante teman-e ngelak. Jehudi wanglam me, Sabbath nyih-a, mangjong te nehoi, yewinpe nyüopu wanglam ngohyangki. Tüokhei Sabbath ünepa nap, hatüo hatnap she teman hatüo jonnang. Mary Magdalene, James ünyu Mary, hüyange Salome lan, wanglam kih-e mangjong paone shom me peiyangki. Hüwante mangjong me mang yenangpe ükeang tao, ükeang me ngoh. Mang te nyeipu nyih ükhai hei phongyange iman-e nge, iman yonge mok. Mangjong ükeang jeang me yonge kahtalan ngu. Roman sipai woipalan hei Jesu pelanpa me mop ngai. Iman-e kuhpu ja she lamlam me ngaoyang. Government authority hei public yonge mop. Jesu yange ipu mangjong ükeang. I yange taiyang phei mepu ükeang, hatüo mangjong taoyangki. Hatüo mangjong ükeang saki ne ngohnang. Lümshepupa me, Jesu pum no she yange yiyangki. Yaha me ükeang yange yipu yeji hüyangpoi, the physical body, hatüo pum no she i yange yipu, teman-e hatüo saki ngenang. Jesu yange yipu-a, yaha me yange yipu jeang ipu yeji. Iya pum, physical body, menyih hangke ngoh, hüke pumei ne menge yange yiyangki. John üpong 20, üleng 27. Thomas-e i mako pum menyih ngohlat yange ngepu, hatüo pum te jonpu, yaklan-e tükpu, hatüo Jesu pum te jonpu saki teman-e ngenang. Lampu toi üpong 1 üleng 9 me, Jesu yange yiyange kahtalan phei ngohyange, 40 days kahtalan phei üken üken me toiling ngohyange, wangte ongpu saki ja ngohnang. Galilee kahtalan moilan-e ngi ngiye, Jesu pum noe wangdang te ongpu, teman-e hatüo saki ngenang. Tüoke mo, Khrista pum me yulak, ütinglakpulan-o pum me ome onglak she, üwangpa Tisa üpong 4 üleng 16 me, hatüo pum yange yipu, ünu pum, ünu lai yilak, hatüo saki jao she phayang ngohnang. Peli shepupa me, yange yiyang phei me, pelan tangte ngaipu. Jesu üken üken me ngaiyange toilingpu teman-e ngenang. Hatüowa John üpong 20 üleng 19 mepu 23, Luke üpong 24, 36 mepu 49. Hatüo me iwante numan-e shemei she, numan-e ipu oklak. Jehudilante nyam me pelan nokmong me ngohwante, Jesu i pelan shong me yonge ngai. Üwangpa hatüo teman ngenang. Hüyange i yak mepu kojan takpu mi, hüyange hempa mepu ngo teppu mi, pelante Jesu-e haowe tam. Pelan yong yashan, hüyange mongmeipu, mongmeipu-e iman yonge mongyong ütam. Hatüo yange iye phei me Jesu i pelan tangte ngaipu. John üpong 20 üleng 24 mepu 29 te leiwante ünu, nyih tet phei me, after 8 days, Thomas penyo mepu ja, mong yehampu shingyange, pelan tangte ngaiye, Thomas te hempa mako te jonne tam. Hüke jonne tam. Thomas ütinglak hüyange Youngwanpa saki pha. Jinangpu, iya yange yitepu she Thomas-e saki phapu teman ngenang. John üpong 21 üleng 1 mepu 14, 14 mong me leiwante, üno pelan nyit tangte Tiberia yengching me Jesu ngai. Tüophei me iman-e nyama ompu pungao teman-e ngenang. Hatüowa i yange yiyang phei me, Jesu pelan Tiberia yangjing me, nyah-o me ngohwante, Jesu ngaiyange, iman-e unexpected, iman mükshao me yelipu ngohwante, hami lentepu hipak me ngohpu ke, Jesu iman tangte peiye ngaipu, hatüo saki teman-e ngenang. Tüokhei Jesu yange yipu, hatüo evidence, hatüo ülam peli, taowa mapu yo me yah peinang. Tüokhei Jesu yange yipu-a üting, it's a fact. Jesu yange yipu pungao-a theory, isi kema compose ne menge, nyane ngaipu, hatüo imagination, isi kema compose ne mengpu pungao yeji. Üting me yange yipu pungao ngohnang. Jesu-a ütingpa me yange yiyangki. Kahtoknyu pungao me, jejeman ngaipu pungao. Pangnyu-a khongkümpu-e ngi ngi-e, tangpe me tak-e toi. Arimathea kahta Joseph she minpu kahta-e yah-e mangkhok te hanne mu. Roman sipailan-e guard ne meng. Hüke yom ngohpu, üyin ne menge iye, kahtalan shishao te ngaiye, pelan phei yashan yali, kahnyingwüng-a phao, linge kahtok me, ünyu i, man toipu hipak me ngohpu ke ngohyangki. Galilee kahtalan-e üsheiye nge-e, pum wangdang te ong, hatüo teman-e jaiyangki. Tüokhei Jesu yange yipu-a ütingpa pungao she teman-e shinglak jingne, hatüo proof phanang. Khrista yange yipu ngaolan-a, ünu kahtoknyu jingne pungao ümei ngohnang. Jesu Khrista yange yipu, hatüo pungao ümei-a, kahtoknyu ünu kahtalan jingne, hatüowa pungao ümei ngohnang. Hatüo Khrista me mongham pungao ümei, manshing wante, teman ünyei ne Konyak mahpu, mong yehampu, mongham yenangpu yaphan me ngoh. Ütingpa yoi üyin jeng, meiye üpong yetaopu jingne, nyamsha nyam, lilak te yong nyam, tüo jingne kahtok longon, pinyu shongnyu, yengtu shemyeng, nyoi me kahshih te khüm me, teman üyin üpong yetaope nyam me ngoh peiyangki. Tenyih Jesu Khrista lipu tang me okpu nge-e, yange yipu kaiye, üyin taolak lamnyu hao tam teki. Teman mongmei ha, Kahwang te minyong ha. Teman mengpu Jesu Khrista, ütingpa üyin Kahwang ha. I kaiye temante, yelilak üyin mongham pha tamnang. Hatüo mangjong okyange yange yipu Khrista, ünu kahtoknyu, hei i phei te woiye ite mengpulan jingne, pungao ümei ngohnang. Üyin taolak, yange yilak, hatüo pungao ümei ngohnang. Hüyange Khrista, yange yine yetampu ne mengma, numan ütinglakpu-o jajong ja. Khrista yange yi yetam she ipu ne mengma. Ünyu, yoi ünu me, numan sha-o ngohnang. She Corinthian üpong 15 leng 17 me nang. Üleng, taphem ja me, yelakpa tüo ngao inang. Hangjingne, kahta ja kaiye lipu pei. Hüke mu kahta ja kaiye lipulan yange yipu pei. Hatüo yange yilak, üyin taolak, temante Jesu Khrista tenyih yange yipu kaiye, yonge assurance phayange, üyin taolak lamnyu hao tamnang. Jesu tangpe me, waotao ne tam. Hüyangpoi müktishiwa me i yange yiyangki. Mongmengpu mükphi ngai, hüpoi, yange yipu nap, mongmeipu mükphi ngaiyangki. Tenyih kahtoknyu me, teman mongmengnang. Shangpu-e mükphi ngainang. Hüyangpoi nyih ja mongmei mükphi ngailak. Teman Jesu Khrista te monghampu ütinglakpu hatüo ngohnang. Teman-e kenpulan, sapjang sappe, mangjong te yah-e wünnang. Hüpoi, nyih ja, mongmei phei teman haolak. Hangjingne, üwangpa Korinth üpong 15 leng 54 me, hatüo iyang ngohnang. Hangjingne, lipu-a okpupa-e kote lingteki. Lipu tang me ngohpu, hüyangpoi liye hatüo kahtoknyu tüoyange, teman kahtoknyu tüoyapoi, teman üyin taolak Hatüo Jesu Khrista phapu üyin-a, yonge lupu üyin jeang teman inang. Teman mengpu Khrista, üyin Kahwang üha. Hüyange üyin, liyang pheilan-o yange yi oke. Liyange kahtoknyu tüoyange taipalan-o, teman üno yange yiyange, wangdang ahngching me toloimei ngohlak. Tüokhei hatüo üyin phapa Kahwang ngohnang. Mongham yenangpu nyoi me mongham ngai tampu. Ningneipu nyoi me, ningnei ne yetampe, ülam hao tampu, hatüo Khrista te teman ütinglaknang. Teman-e shaomeipalan, teman-e mongham üyong ngohnang, tüokhei hatüo yelakpe teman Jesu Khrista yange yipu ngaolan, Jesu Khrista yange yipu pungao mei, yoiyoi yaphen me, yoi üyin me, hatüo tikyange angha. Tenyihpu juwan, takhei tin kahtoknyu shape yongpu hipak, mong yehampu hipak, hüyangpoi teman moilan-e Khrista me mongham üyong ngoh ha. Iye teman yin tamlak, iye teman lam moilak. Pelan, Jesu phei te woipalan, mong yehampu yaphen me ang. Iman yonge shape yongpu ngoh. Halan ya she tei, hüyangpoi tenyih, yange yipu ngaolan, kahtoknyu te yanne mangjonge keng me tüohpu kaiye, hatüo iman toloimei tampu üyin, iman toloimeipu kih-e, nyih ja teman-o toloimei taolak. Hatüo Khrista teman yin nyipa, teman jingne kahtoknyu te peipu. Hatüo she aipu me line tam, iphao phao, phoi wüm, hüyangpoi müktishiwa me, iyange yiteki, ite minyong ha, yelakpe ite tikpu ta ang ha. Tüokhei Konyak Christianlan, teman üyin lamnyu Jesu Khrista temante pha tamteki haote mongmei ha, hüyange moilan-e, hatüo yange yipu Jesu Khrista me yaktike monge yajingluwe, ütinglak-e, hatüo kahtoknyu me wangngoi ngohyange, aope kahtoknyu tüoyahkei, hatüo liyange kahtoknyu tüoyahpoi, üyin tüolakpe mongham me ütinglak ha-o she hatüo ngao, üyin ngao, Kahwang ngao moilan phei teman tamnang. Jaipalan-e sheite Kahwang moiman she. Amen.